Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa katatũ wa matukũ 22, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya magavana kũmũveta Kahiga mwanyanĩ wa mũnini wa mwene kĩvĩla wa magavana. Kyama kya ODM kumya ũkany'o kwĩ Gachagua, maiweta nĩwe eĩtũmĩte Kahiga. Mũteti ũmwe kuma Mwingi West kũvũthĩĩsya Charles Ngũna Ngũsya nũndũ wa kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President Ruto. Na ene nthĩ kwendeka maikavithĩlĩle syĩko sya syana kũnyamaaw'a, maiendeka kũkũna livoti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩona ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩlĩte kwosewa ĩtambya yĩva ĩtina wa ũneeni wake wa kwoneka ta ũkũthekeea kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga? Nĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ amĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo tũkwĩtha twĩsoma ũtũmani waku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlye maũvoo metũ nĩ kana nzama ya magavana COG nĩyamũvetanga ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kuma mwanyanĩ wa mũnini woo wa mwene kĩvĩla ĩtina wa kwonekana ĩyoo aineena kwa ntheko kũkonĩa kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister na mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga. Kahiga kwĩ ũmũnthĩ nĩwoosa mwanya kwĩtya wĩokeo kwa ũneeni wake na ũla ũetete muutĩa mwingĩ na ũla ndongoi sya ũlei sya United Opposition kwa vamwe mevathũlana na ũneeni ũũ maiweta nĩ wa kwingĩanĩsya ene nthĩ na wĩ na kĩanda o na kĩmwe na ateti ma ũlei na menda ũtongoi wa UDA ũtongoew'e nĩ President William Ruto ũtongoesye mũsitalĩnĩ wa mbee kumanĩa ndeto ii sya Ngavana Kahiga, nũndũ nĩ memba woo wa UDA. Benjamin Mwaka na maũvoo. Kĩoko tene magavana meĩkomanĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya kũsũanĩa ĩũlũ wa waĩlu wa mũnini woo nthĩnĩ wa nzama ya magavana ya COG, Ngavana Mutahi Kahiga. Mwanyanĩ ũũ, ĩtina wa kwonekana aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga kwĩoo, ũneeninĩ wake ũla oyu ũkĩlĩtye muutĩa mwingĩ ikolo syonthe sya nthĩ, na yu COG ĩtina nĩvĩtũkĩthisye kũmũvetanga Kahiga mwanyanĩ ũũ. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Ateo COG yĩendee kũmbana, Ngavana Kahiga eĩetie nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo kwĩtya ũekeo, na ĩtina atangaasa kwĩvetanga ũtongoinĩ wa magavana. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, In noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Yu ũneeni ũũ wa Ngavana Kahiga nĩwavũthĩiw'e nĩ ateti mũlengonĩ wa ũlei nthĩnĩ wa United Opposition. Kwĩsĩla mũneeni woo Mũkisa Kitui, meweta kũũ nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ, na ii ti ndeto syaĩle kwilĩĩlwa mũteti o na ũmwe ũleinĩ. Na yu meenda President William Ruto ose matambya ma kĩ-mĩao ũmwe wa mũmemba nthĩnĩ wa kyama kya UDA kwa kũthi ũvathũkany'o na mĩao ya kyama kyake. What we are saying. Kwa ngalĩko ĩngĩ, kyama kya DCP nĩkyakũlya mũtongoi woo Rigathi Gachagua avetangwe vyũ ndetonĩ ii sya Ngavana Kahiga, kĩiweta ngavana ũũ ti memba woo na mayĩtĩkĩla kũetewa kĩko kana ũteti ũũ wa ngimano nĩ nthũ syoo sya kĩũteti. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Inahuzunisha sana, mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatamka jambo lolote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliomboleza Raila. Mnajua hangeweza kuja kule Bondo kwa sababu ya ile mpango ambayo wakina Gladys Wanga walikuwa wamepangia party leader wetu kumuumiza na kumdhulumu na kumdhalilisha. Lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wakyo ũla nĩ Gladys Wanga nĩmatũla mũtĩ ũla naĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, memũweta ta we eĩtũmĩte ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kumya ũneeni ũla wambatisye ĩvyũvi ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Maineena na andĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, Wanga nĩwasya kana kyama kya ODM kĩikwenda ngwatanĩo na mũnyanya o na wĩva wa Gachagua. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ODM mũvunge wa Kisumu Seth Kanga ayumya ũkany'o kũla kwĩ Gachagua ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Bondo kũla nĩkw'o mũsyĩ kwa Raila. Meshack David na maũvoo. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Gladys Wanga nĩmamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maiweta ta we ũnatũmĩte ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Wanga nĩwaelesya kana Ngavana Kahiga ananeenie vandũ va Gachagua, kũililikana kana Gachagua nĩwaumĩtye ũneeni ta ũũ wa Kahiga. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. We are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them. As we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. Ũũ wĩũka kumanwa na ũneeni wa Ngavana Kahiga mũthenyanĩ wa Wakelĩ, vala ũnoonekanie aitanĩa kĩkw'ũ kya Raila, Ayĩelesya kana kũkw'a kwa Raila kwĩtuma maendeeo ala manesaa ũtwawa Nyanza matũngwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. The late Odinga believed in a Kenya where everyone enjoyed the freedom of speech and democracy and fought for stronger devolution, equity and equality for all, regardless of where you come from, and a united Kenya. For someone of Governor Kahiga's caliber, who's a beneficiary of Raila's sweat, scars, and tears, to make such derogatory remarks of a man who spent most of his life fighting for change in this country is disgraceful and shameful. It is worth noting that the entire Western Kenya region that he decries of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. Wanga ĩngĩ nĩwaelesya kana kyama kĩĩ yu kĩĩsa kwĩkonany'a na mũndũ o na ũmwe wĩna ũnyanya na Gachagua, evo Kahiga, ethĩwe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kana nza wa kyama kĩĩ. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, the friend of your enemy is your enemy. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩ kaũntinĩ ya Kisumu, Seth Kanga, nĩwanenganie ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ Rigathi Gachagua, aimũtavya kana ndaĩle kũkinya kĩsionĩ kya Bondo kaũntinĩ ya Siaya kũla nĩkw'o Raila ũsyaĩtwe. As ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mwene kĩvĩla wa ODM kaũntĩnĩ ya Masakũ, Peter Mũtukũ, nĩwavũthĩĩsya vanene ũneeni wa ngavana wa Nyeri, ũla woonekie ta wa kũtana ĩvinda ĩla andũ maendee na kũmeta. Nĩwathingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu mũno, aikany'a ala maendee na kũvũthya kyama kĩĩ va nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ elesye kana ndeto isu nĩ sya ntheko. Ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kũmeta, ndaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũekeo ũsu nginya vala anene ma kyama kĩĩ mesa kumya mwolooto. Na twĩ vaa nĩtũkwatie livoti kana ve andũ maendee na ũtũthekeea tweetĩwa nĩ mũtongoi waitũ. Twamanya kana ngavana wa Nyeri, ngavana mũima, na kwanza deputy governor, deputy wa kĩla kyama kya magavana, aĩ aendee kũtũumanga atĩ kũtwĩa kana ona kĩkw'ũ kya Raila kĩkie nesa. Nũndũ Raila ĩla ĩ kĩvĩlanĩ eĩ vaya broad based. Syĩndũ syonthe atwaie Kisumu. Na kĩla kĩtumaa mwona kũu kwitũ Nyeri kũte maendeeo, Raila nĩwe ũnasiĩĩte. Na ĩla twĩwie ũu, nĩtwĩwie kyeva kĩnene mũno. Na twakondemu tabia isu. Na ĩla tũendee na ũkwatany'a mbaĩ, mbaĩ syonthe sya Kenya, kaĩ na ve mũndũ ũngĩ ũnũũtinany'a i mbaĩ. Yu, ngavana ũsu nũtinanisye Ekũyũ na Nzaluo, nũndũ vatw'ĩkie Raila osaa syĩndũ syonthe sya maendeeo atwaĩte kwoo Kisumu. Na nĩtwĩwie woo mwingĩ mũno. Na nũndũ anene maitũ kũya ĩũlũ o namo nĩmewie woo, ithyĩ twĩ maũnga mũkono kana mũndũ ũsu nũtwĩkie naĩ. Na nĩtwĩwie aineena aiasya nĩwa apologize. Ĩĩ, kũ apologize ku tĩkakwĩtĩkĩla tatavw'a na anene maitũ kuma kũya head office. We ĩvindanĩ nĩwaendee na kumya ũkany'o kwa atongoi onthe methĩwe maithima ndeto syoo ila meũneena wandanĩ, ndaweta kana ndeto imwe nitonya kũvuĩa waanĩko wa kĩmbaĩ na kũtia nthĩ ya Kenya yĩ vathũku. Nĩndaa kwasya ODM, ona vala nĩkwiwe party leader, we are still kicking hard. Na nĩtũũngamya mũsumbĩ, na twĩka kĩla kĩndũ kĩla tũneekaa. Na ĩndĩ tĩkũlya Oburu akwatĩĩe kĩvĩla mbaka ĩndĩ tũ settle down, na ĩndĩ tũkesa ũkomana tĩmanthe nũũ nũendeea kana nĩtũũmantha mũndũ ũngĩ. Ĩsu nĩ decision ya annual delegate conference. Ya, ũsu ti ndeweka, ve andũ angĩ. Ũsu waisye ĩ kavau, kavau Raila ũkwie. Ndiendaa kwasya ve andũ angĩ o mekwĩw'a mũyo, na ve andũ angĩ o meteele kũtũ challenge. Tũi ũndũ twĩĩka nĩtũkũendeea na kyama kitũ kĩ, nĩkyo kĩnene katika East Africa. Kĩi kũndũ kĩendete nĩtwĩkĩka reorganization. Twĩpange nesa. Kwoou andũ ala mwenda kũtũtinanga, ekai ũtũtinanga. Eteelai twambe ũmoni matukũ vakuvĩ 40, na mathela, ũkai tũkite. Kĩsiasa nĩngĩ andũ ma siasa ti ma ũvũana. Etha no meenda ũtũvũa, ti ũvũana kama kawaida. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũlũnga ũneeni woo na kwĩkĩĩthya mawoni moo ma kĩũteti mainavikĩĩa kũkĩla mĩvaka kana kũmaany'a ene nthĩ na kũete kĩvũthya. Kwĩanana na Jacob Elkana, mũteti kuma ngalĩko sya Nyali kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩ kana ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩwaĩlĩte kwoswa matambya nĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kwĩthĩwa yĩ ĩsomo kwĩ ndongoi ila ivanĩĩte kũendeesya ũneeni ũtaĩlĩte. Aiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga ateti ala anini maendee na kũkĩla na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo. Angelina Mose kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na ene nthĩ ma Freetown na ĩla yĩ Nyali, Jacob Elkana, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu, nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũla ũnaumisw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kũkonya kĩkw'ũ kya Raila Odinga, vala wakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũmwosea matambya. Raila has left a big legacy. That's why we as young generation tunakuja kwa siasa, kwa sababu ule msingi ambao ametuwekea yeye kama yeye. Maana mmeona the late Right Honorable vile ambavyo alikuwa anapiga siasa zake. Na hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti. Lakini kuna agencies ambazo tuko nazo si kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore. Kabisa, that's a father, that's a leader who should be respected at all time. Nũkũweta kana ve na vata wa atongoi ma kĩũteti kũsunga ndeto ila makũneena syĩkethĩwe syĩ sya kũmaũmĩsya ene nthĩ kana itonya ĩthĩwa iilikĩlĩĩla mbaĩ ĩmwe kwa nzĩa ila itaĩlĩte. We are leaders. Mimi kama kijana, such utterances, they are very chaotic. Inaweza kwaza hata si familia, ni sisi kama vizazi ambao tuko saa hizi. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu sisi kama wanasiasa. Hata kama mtu amekosea, Mama Ida aliongea vizuri sana akiwa pale Nyayo Stadium ya kwamba we are leaders. If we are friends, let it remain be friends. And if we are enemies, let that enmity remain with you as an individual. But when you come as a leader out throwing such kind of utterances in a public forum, that is very bad. Raila ni binadamu na alikuwa binadamu kama sisi, na sisi tunasikia uchungu na tunalia kilio chetu kwa kuwa baba yetu ametuacha. Sio furaha, ni huzuni katika taifa. Kwa hivyo mimi nasema, Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi. Na hiyo kaunti yako unafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Nũkũweta kana kĩla kya vata nĩ atongoi kwĩtetea kwa nzĩa ila syaĩlĩte vala ve mwene nthĩ na ũla ũkesa kũĩa mwene mũtongoi wa wendi wake. Aiweta kana siasa nĩsyaĩlĩte ũtwaiwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kumya ngelekany'o nzeo kwĩ ateti ma ũkũũ mũnini na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. So as leaders, lazima tukuje na hali ya kurekebisha vizazi ambavyo vilio saizi na vizazi ambavyo vinakuja kwa msingi bora na msingi ambao hauna ukabila na hauna dini. Na siasa ambayo tunataka sisi sio siasa ya chuki. Ni siasa mimi kama mimi Mheshimiwa Elikana, ni nini ambao niko nacho kwa watu wangu wa Nyali? Na mnaona saizi hali vile ilivyo. Mambo ya chama Mambo ya kwamba wewe umetoka katika jamii fulani, ama taifa fulani, ama kabila fulani, ama lazima ushikwe mkono na mtu fulani, hiyo ndio siasa ambayo saa hizi vile tuko, mtaona mambo itabadilika. Ni wewe kama wewe umefanyia nini watu wako? Wewe kama wewe ni nani katika jamii yako? Siasa si chuki. Watu wanafaa kuelewana kwa siasa. Kwa sababu gani? Leo kama tunavyoona viongozi wetu, leo yuko kwenye mrengo huu, kesho yuko kwenye mrengo mwingine. Haiwezekani wewe kama kiongozi kuongelelea vibaya kiongozi mwingine. Kwanza ningependa kukashifu sana matamshi ya gavana wa Nyeri, kwa sababu kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ twambĩte ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwona ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ũmwe akasya, "Let people talk with evidence, hakuna haja ya kuwekelea mwenye alikuwa DP kama hukusikia." Mũtongoi TV nĩnaisye atongoi mavetange siasa mathikonĩ ma People's President. Anyway, Mutai akue mũsalaba wake e weka, mavetange Gachagua ndetonĩ ii nũndũ nĩ siasa. Etwa Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Ũngĩ akasya ngavana ũsu aĩle kũvetangwa kĩvĩlanĩ kya ũngavana vyũ. Ti ũseo kwonany'a kĩvũthya kwa mũsyĩ wa Raila, na iwe Raila ũnokitĩaa mwene nthĩ avetangwe vyũ nĩ kana ethĩwe ĩsomo kwa angĩ. Nyie nĩtawa Alex Mũthĩni. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye twendee na kũmanyĩthya na twĩsoma maũtũmani maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũteti ũmwe kuma Mwingi West, Jonathan Ngenga, nĩwavũthĩĩsya mũmbunge wa Mwingi West, Charles Ngũna Ngũsya, kwa kwĩtha anakwatĩanĩie na silikalĩ ya President William Ruto. Jonathan nĩwaweta kyama kya Wiper nĩkyo kĩtethetye CNN kwa tamu ilĩ kwĩtha mũmbunge. Aimũtavya kana kethĩwa akĩte kĩvĩla kĩu ĩngĩ na kyama kĩngĩ akamũsinda, ayenda Akamba onthe kũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Mercy Augustus na maũvoo. Jonathan Ngenga, na ũla nĩ mũteti wa Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa kĩsio kĩu Charles Ngũna Ngũsya kwa kũleana na mĩamũlo ya kyama kyake kya Wiper, o vamwe na kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto. If it were not for Kalonzo support, MP ũsu ndaĩle kwĩtha MP. Mwingi West nĩ Wiper zone. Na kwĩtha Wiper zone for the last three elections, ve mũndũ wavĩta ate wa Wiper. Wiper nĩyo yosaa kĩvĩla kya Mwingi West. Na Wiper noyo ĩkosa kĩvĩla kya Mwingi West 2027. Ĩla ũkua mũndũ akwasya ati aumie Wiper nũndũ wa kwĩtha ndakwendwa. Guilt are always afraid. Wekewa wĩkie ata? Etha nũnĩsĩ ekea kũlea kũekewa ĩko, ekewa ũtakosete, makosa mevo, na makosa ala mevo nĩ kwĩtha wĩ not loyal to the party. Ũvoo wa yes vote yaĩ personal decision against people's will. Ngenga nĩwamwenda mũmbunge ũũ kũelewa mawĩa make ma kĩkatiba, aithingĩlĩĩla maendeeo maumana na kũseũvw'a kwa budget kuma kũya mbungenĩ, na vala wamũtũla mũtĩ mũmbunge Ngũna kwa kĩla ũkũweta ta wosaa ilovia kũya State House. Asu makwĩkũna kĩthũi manendete katika interest syoo makwĩtye. Vai mũndũ nendete vu akwasya endete maendeeo. Maendeeo mosawa through parliamentary committees. Atwonie budget ĩla ĩna creatiwe between ĩla ũnendie na ũyũ. It is all about personal interests. Na wenda ũmanye tũvika 2027, ve mũndũ ũtakakĩtye. Akenda olũngwe nĩ ene nthĩ. Na ve syĩndũ syĩtathooswa Ũkambanĩ. Witho ona matũmĩa machinery ĩva, ve mũndũ ũkasinda Kalonzo wa Musyoka Ũkambanĩ. In fact, atw'ĩka nĩwe flag bearer. Ona ala manaĩ na syama ingĩ, they will fail. All of them. Nũndũ one thing, etha nũkua mũndũ akwasya ethi State House akwate maendeeo, we mwene ndesĩ kĩla kĩamũtwaie mbunge. No because mbunge ũmanze maendeeo. Not even through CDF. CDF is just 2.5%. Legislation, representation, syonthe syaĩle kwĩkwa na independence yaku we mwene. Na wasisya ona maendeeo ala maũkie Kitui, ũkethĩa vate presidential candidate wĩ Kitui County, aungeona hizo vitu. O ĩngĩ Ngenga nĩwamenda ene nthĩ ma Ũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kũsakũa atongoi maĩkĩĩku mevo ambunge katĩ wa atongoi angĩ kĩvathũkany'o na ala makaũngamaa nake ĩvinda yonthe. Nĩngũthuthya Akamba monthe kuma Makueni, Kitui na Machakos meyandĩkĩthye kula kwa wingĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee, Stephen Kalonzo wa Musyoka nde ready, nde ready kũlea kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na nĩwe ũkosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwe ĩna upper hand. Ona katika coalition ĩyo, nowe ĩna upper hand mbee andũ asu angĩ monthe. Yu kũu nũndũ we mwene, nyie mwene nĩnaneenie nake, na ambĩa he is not backing off. 100% nĩwoka kwosa kĩvĩla. No asisye na situation ya nthĩ, ve vandũ ũtekĩtĩkĩlĩtwe. Yu kũu twosa kula ta Akamba, tũvikio like 5 million kaunti itatũ. Tũkwongela ila milioni ingĩ itatũ syĩ kũu kũngĩ, tũkauma na 6 million sya votes. Kũu it will be very easy for him to sail through. Na Central imo support 100%. Mũteti ũũ nĩwamwenda Ngũna atate kũũngama na kyama kya UDA kana ayĩũngamye ate na kyama, na vala wamwĩkĩĩthisye kumw'a kĩvĩlanĩ o vamwe na atongoi angĩ ala maĩthĩĩtwe maimũvũnyanĩa Kalonzo, o na ĩtina wake kũmatetheesya kũkwata ivĩla. Na etha nĩ mũndũũme, 2027, atry UDA, atry kũthi e independent, wĩndĩvĩ kana ũkavikya kura 3,000. And that one you can just take it to the bank. Vai mũndũ ũtonya ũsinda kĩvĩla kya Mwingi West ate na Wiper. Vai leader ona ũmwe ũtonya kwasya nĩwalidie kuma Ũkambanĩ, either MCA, MP, vate kw'oko kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Maingĩ mamona ala ũkwĩw'a makwasya oyu no mamũfight. Methĩa me anything vate Kalonzo wa Musyoka. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Twĩminũkĩlya maũvoo maitũ, maũtũmani elĩ ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ũmwe akasya Mũtongoi TV, ngavana ũsu osewe ĩtambya ĩla yoseawa mũndũ akosa na ũng'endu, na ĩndĩ ayeka ũthekeea mũndũ wakw'a. Ĩkũlyo kwakwa kwake nĩ esĩ akaneenewa ata ĩvindanĩ yake? Gavana, chunga ulimi. Nĩ Peter Wayata. Ũngĩ akasya, Kahiga hajafurahishwa na kifo, lakini kitakachotokea baadaye, hao ODM wako na maneno yao ya chuki. Kama Rao alikuwa mpenda amani, kwa nini wanaeneza chuki? Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo aa, nanye nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.